Salve família, kel nhos manu Kung MC Pika dos Pika. Antis nu kumesa vídeo família, inskreve na kanal, kumenta, kompartilha e dexa kel like família. Ka bu skese di kumenta na vídeo e dexa bu opinion di vídeo família. E ok? E kumenta, subskreve na kanal, é txeu importanti pa nu ta txiga meta foda-se 15k. Oxi amanhan otra manhan nu ta txiga 15k li na youtube mano inda nu sta ta kria manenti é um prosesu ki sta ta disenvolve manenti N ta prometi daki pa frenti uns mes dos mes nu sta ben midjora txeu kuza traze vídius ku otus kualidadi uns kamera fudidu un studiu un vídiu ku mas iluminason mas top un vídiu mas ben editadu, bu sta intende un kuza? Ku un prusesu más bakana poi nu kumesa ta muda, kumesa ta adkiri alguns kuza, nton é isu família, nton nu sta li, nu sta li na trabadju, bu sta intende un kuza? Nton nu sta ben fala sobri Tera Tera, MC Pregu Pregu, MC Panki i tudu prublémas ki ten stadu ta dizenrola entri 3 pesoas, entri Pregu Pregu, Tera Tera MC Panki, mano, é un kuza li, Tera Tera é un promotor inda joven na merkadu, el sa ta kumesa, inda el ka sabe prublémas ki ta ben dikore na en termu di di festival, iventus ki bu ta faze, bu ta ntende? Pamodi iventus, alén di bu ta faze un iventu bu ta gasta monti dinheru, iventu ka ta dau sertu, ma ten montis pesoas ki perde txeu dinheru na iventu, bu ta ntende? I di primeru bes pode ka da sertu, bu ta ntende? Na ideia di Tera Tera leba Panki pa Merka, Era un grandi ideia i MC Pregu Pregu. Era un grandi ideia, era ma tudu ta daba sertu i ma tudu ta ser un maravilha, ma ka da sertu, bu sa intende? I da munti, munti, munti konfuzon, inda ten txeu konfuzon pa da. Ma mi ka sta ten un kuza ki N ta fla, mi ka sabe pamodi, senpri Pregu Pregu ta ten konfuzon ku algen atraves di xou, atraves di dinheru. N ka sabe si eru sta na Pregu Pregu o eru sta na pesoas ki ta kontrata Pregu Pregu, kontratantis, bu sa intende? I pregu pregu N sabe ma el ka ta dexa pasa, ma si katxotxu senpri el ta kre pa da-l. I en termu tanbe di divulgason di xou, priparason di xou, N ta kriditaba ma ten ki ta ser mas invistidu na xou memu a ser pa kontise. Abo su kre faze un sou un xou di altu nivel, altu performance pa pesoas adikiri memu a ser i bu ten ki ta faze kon ki ki pesoas bai memu. I si xou sa ta dikore dretu. Bu ta odja, tera tera, si xou sa ta pegaba, e ta odjaba na vendas di bilheti, bilhetis ki pesoas kunpra, e ta odjaba ma xou sa ta daba sertu. Kel-li é serteza, manu. Abo, kondu un prujetu sa ta da sertu, bu ta odja ma kel prujetu sa ta da sertu, o kel prujetu sa ta da, sta fudidu, bu ta odja klaru, pamodi é kel ka sa ta bendeba memu. MC Panki, MC Preu Preu ka sa ta bendeba. Panki ka staba tantu kel hype si, bu sa intende? Pa pesoas tinha vontadi ba odja el. Pesoas ka tinha, ma. Inda istu é. É konplikadu pamodi i xa da un papu tanbe. Mi ku fiadu n ta da papu. Fladu ki di fogu ta makau. O ki faze un iventu ki artistas di praia es ka ta ba djobe fogu. É ki di fogu xa nhos un kuza go. Si artistas di nhos di fogu ki bai ki ben praia da xou tanbe si nu ka bai nhos ta ka sai. Nhos ta dexa di kuza di maskau li. Bu ta intende un kuza? Komu dja é ka di fogu nhos ka ta bai. Nhos ta ignora na é ka é ka di fogu nu ka ta bai. Kel é falta di ruspetu ki nhos ten, é falta di nhos patrísiu. É ka kiston mi di Fogu, Praia Brava, Santo Tomé, Santo Anton, ô no, whatever. Tudu kel ki nhos apoia, nhos suporta. Ka nhos apoia so di nhos, nau. É ka so nhos panela ki nhos ta kume nel, nau. Nhos ta kume otu panela tanbe, bu sta intende un kuza? Nton, nhos djuda tudu algen. I gentis di Fogu ta apoia so kenha ki di Fogu. Tudu algen nton ta fla kel kuza li. Ma Fogu es ka gosta di apoia artistas di Praia ki ba Fogu, ki ba kanta na Merka. Oh kabuverdianu, oh ignoransia. Nton, apartheid. Nton, kuza ki da mariadu, tera tera ku pregu pregu ku panki. Kuzê ki pô kes 3 pesoas li sai ku géra? Si MC Pregu Pregu, MC Panki, kantu ki Tera Tera ba kontra kos na eroportu, es staba na tudu kel mil maravilha, kel amor, kel love, kel trata kunpanheru ben, kel, bu sa intende? Di kor ku stória ta dizenrola, kel ki Pregu Pregu fala, kel ki Tera Tera fala. Bu sa intende? Xou ka pega, xou ka pega, txotxu ka entra. Tera Tera tanbe tinha speransa ma kandu rapaz sta dentu Merka, ma pesoas ta bebe más bilheti. Pesoas ka bai, xou staba kuazi vaziu, dinheru ka ten, Tera Tera dja perde monti dinheru, dja barbari. Es senpri ta da prubléma. Pregu pregu dja komu pregu pregu dja bai dja, ael ka txotxu, el ten ki ta traze. Nton el é ka rei, el fla, omi, el ka se dinheru primeru pa el pode atua. Por sta eradu mano, tanbe nha pontu di vista sta un poku eradu, prego o totó ten ki ta fasilita, otu é. Pikena dja perde txeu dinheru, dja perde invisti monti dinheru valor altu. Aves e ka ganha, aves ta fla, ah, xa-m kobra-u só un parti si, só pa tenta alivia un bokadu di dor, xa-u ka pega. Ma pregu, pregu fla, mi N ka meste ki sabe, si ka ranha ka djodje N ka ta kanta. Bu sta intende kuza? Pregu é si, rapasis ki ben di getu é si, é gita. Es é ka nada kos, artista es bai es kanta si kada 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 é ka nada kos. Bu sta intende kuza? É isu mano. Nton, ten kuza mano, xa xa da mas un papu li tanbe ki nha konfiansa sa ta da nha papu, mi konfiansa ta fla. Nton, anhos, nhos faze nhos iventu, nhos faze nhos orsamentu, nhos faze tanbe nhos negósiu na privadu. Ó, ten kusa? Nhos faze nhos negósiu na privadu, nhos faze nhos lobby na privadu, nhos faze tudu kuza na privadu. Gósi di nhos ta ben fla mundu kantu ki kusta. Ó, ten kusa? I nhos ta konversa, nhos ta fitxa negósiu dretu, bunitinhu, i nhos ta paga, nhos ta manda tudu dinheru, tudu séna, ta sta bunitinhu, nhos ta sta tudu kazal. Mudjer ku maridu é si, óki sta dretu, sta dretu, ka sta dretu, ka sta dretu. É si, é si. É si ki staba kantu téra kantu era pa ba Mérka. Staba tudu maravilha, bunitu, kontradu ku na Port Bus, kel-li, kel-li, kel otu. Gósi ta mara pasa di konboiu ô di di jangada, N ka sai kual é. Nton. I nton kes kusa ki pasa. Gosi ki da prubléma, nhos ta sai ku géra, nhos ta bandona kunpanheru, nhos ta fla ma nhos pasa fómi, ma ka ten kumida ni kondisons, ma kel otu é ganansiozu, ma kel otu é mau karáter i ki ya sabedu ma nhos staba tudu konbinadu, tudu sénas. Pa kel kuza la ka kontise nunka na más, pa nhos ser prufisional, óra nhos sina un kontratu, un termu, un kontratu ki ta fla kuzê undi ki kontratanti ta kunpri si papel i undi ki artista ta kunpri si papel. Kalker kuza ki nhos ta ba justisa sta la na kontratu. Ota intende un kuza? I pregu pregu N ta atxa mi un artista tanbe, el fla mi el ta trabadja ku kontratu, senpri el ta da kontratantis un kontratu undi ki el ta poi ses kondisons i tanbe kontratanti tanbe ten ki ta faze si kontratu tanbe, ta poi se kondisons sobri artista i ta da se kondisons a artista. Bu ta intende? I kel-la ki ta staba ta fadja prufisionalismus entris kontratantis kabuverdianus i artistas kabuverdianu, ta ntende kuza? I kel-la ki é fadja, N ka sai si é fadja entri é un kontratu verbalmenti ki es ta faze i nton no atxa i un kuza mesmu eradu sa ta ben sa ta expoi pesoas nhos ku nhos na internet nhos negósiu ki nhos faze é deal é un deal ki ka meste sabe sa ta ben poi na internet Nhos ta ben sabe kantu ki nhos sa ta pagadu, kantu ki nhos sa ta faze dinheru. Mano, ten kuza ki é ka nisisáriu, mano. Pregu pregu krê ma fama, pregu pangi krê ma fama, pregu tera tera krê ma fama. Nton kusa ki pregu pregu fla, tera tera sa ta akuza-l di monti kuza. MC Panki es briga na diskuti son ku tera tera. Panki sa toma konta pa tera tera, pa tera tera ten dinheru. Pa panki se pregu pregu sa fla ma panki gosta di dinheru mi nka sabe ma ten un kuza panki la sin bu ten ki sabe neutru fika pa bu ladu tadja so tadja ka bu mete boka pa un ka bu mete boka pa kel otu ta perde amizadi ku un ta perde amizadi ku kel otu ta fika neutru ta fika na meiu ta tadja gera. N ka ten ka ta perde amizadi ku pregu, N ka ta perde amizadi ku tera tera. Nton ami N ta fika neutru, N ka toma konta pa A pa B. Pamodi N toma konta pa A pa B, un ta fika maguadu, un senas ka ta da dretu. Bu sta intende kuza? Gosi ku el N Kabu Verdi, panki pregu pregu ka ta liga-u, pamodi dja bu kre bota pregu pregu soku la Merka, nton bu bota propi. Nton é isu ma, nhu rezolve senas na privadu. Senas é na privadu, é ka kusas di públiku. Nhos fitxa negósiu, 7 mil, é 7 mil dóla? Ok, nu ta negósia, nu ta faze senas, bu ta ntende? Na partikular. Nton pesoas sa ta kumenta ma pregu pregu é mau karáter na vídius. Será ki pregu pregu ten mau karáter? Será ki tera tera ten mau karáter? Será ki pregu ten mau karáter? Kel-la N ka sabe. Ki panki ten mau karáter? Kel-la N ka sabe. Kel-la ki ta fla nhos é so ténpu. Mas pregu pregu sénpri ten stadu ta ten prublémas ku kontratantis. N ka sabe pamodi. É na Fransa, é na Purtugal, é na Mérka, é na undi ki bai. Nton, manu, si eru sta na bo, bu tenta konpu. Kenha ki ta kontrata pregu? Si eru sta na nhos, nhos meste konpu. Nhos sina un kontratu sénpri pa sabe. Sénpri ta kontise alguns kuzas ki nhos ten ki ta sina kontratu pa sabe kalker kuza, ken ki ta responsabiliza, ok? Dja N fla dja. Fui.